Terus kembali sih. Wah, Edward nih kurang. Ro Pandi lo kira apa tinro ro ro. Iya, anu nasi. Ai, pakai tuh. Oris. Oh, Muris. Jal to kalisu. Nah, ketemu ke saja donat ini tiramisu di Bajo. Kalau mau ketemu anak semua itu di Labuang. Info-info, dega info, sampai. Loni tu lesu? Iya. Ate sian, apa aku masuk isurang? Iya, nampak tu Messi itu. Info, info. Pak Komandan mi tulis setia kata si Bananro wani-wani. Oh, aslinya itu nana. Baik, ka rungkat. Tahu na pake mau motor aku nanro. Taja lo nanro. Oh. Pake dalam motor. Biasa malisu sir marjang. Engka mopi ambo kapang? Itu laleng, maccule kapang. Aji? Oh, engka passuta ka. Oh, langsung apa cilona lettu. Jalan istirahat ga. Passuta ga kapang? Iya, engka toi. Silalona to waseng engka? Silo manengngi. Ambo nene pelaro to tak wita. Busut, busut, lesuni busut. Bak kemarin, kemarin bolana. Oh, Maulana. Nanro ti HP ni menonton ta, berarti kelaleng. Senior e, mana apa dia kamu buat senior e? Cete. Engka toni bolana. Asal masuk lo mana Dahlia? Lima. Oh, iya, di. Kamu di mana? Kamu di mana? Ah, dekat di rumah. Rioni ka ye, Rioni ka Dilla. Jadi, macculi kan Pandi? Puji tongan ni. Aga suruh. Macculi anu. Ah, dega apa ja. Capu tongan pina paja. Ya, aku mayo, gua dia ulle. Duit ta. Anu, anu makessiku tete-tete mappakko iye surangnge. GKC sibawa Inces. Hei. Tanpa perlu, tanpa perlu pemberian fitur. Ayo, pejemuri kan. Dega aga ballo ni, dega maballo camlu sampi loki kenna kennaki. Dega yaseng. Iya. Agi-agi acculei, ileng otoki. Pambatena sedi-sedi selle-selle maccule weh, ndo. Napura mana ya onroi pakenna. Anu bawa huruf ammengkengi, 100 bawa, 100 bawa modal nampa 4,5 juta utare. Liwe balloni, liwe balloni tu kato kaca ko loi mabbere sure. Oh, so. Open. De paga maria seki usedding kennangenna. Jangan ke motor. Pengki. Ai, bahaya itu sura apa na anu, malampe modal. Halo guys, halo juga guys. Wanitaku Ranger Pink. Welcome. Nacoco ladde ka iyaro anak SMP de sureng sida anu sideppe bolaku. Masa? Wenni-wenni tuli, wenni-wenni tuli ape li ku canring. Magrebe i. Oh, gila. Ada do. Weh, weh. Pidangi pani ada keduda. Ada keduda. Oh, gila. Ih. Ada keduda. Keduda. Tapi de pupura kawing. Gilang, Gilang ke di Bone pale, puru biasa ke di Bone. Atau nabala keng. Oto na moreno pake sureng. De, waktu nabala keng sura baru-baru ya. Oh, gertak ni je bos Wandi. Ya, gila bicara siki. Anu kedua udah mau sapa? Aga beda anu duda e. Naperjaka e. Anu, maballo ku duda Fatita malorong. Jadi namo laleng cifi, laleng anu, laleng luanno lamana. Segala meda di. Mana semua itu? Aku-akunya ada di Labuang. Alam paburana itu lebih terlambat. Ya, lo mi patetti susu si baya anu ya paling fekeng. Wih, teka nanro, teka nanro. Agak ngare pole neli. Teka nanro. Ih, nah bukan masuk dalam motor aku agro. Iya, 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 iya. Wah. Ya. Wah, teka nanro. Wah, wah. Teka nanro. Atapeka nre, atapeka. Teka cimotro. Lagempungnge. Mana le ko mbeye? Ya, anu lagempungnge gre. Lo perjaka, jalan sempit aja yang selalu necari. Wuh, ini sama macet. Oh. Halo dia. Ah, panrasa ki ngaku ke soju, soju, soju. Ai. Oh, lettu ele. Nah. Oh, masagga iya wanitamu. Hah? Wanitamu. Apa wanitamu? Dia, thank you, macina dia, macina. Ya, pero ya aku dia mau gitu. Iyaro pujang iya kulari wisuro. Nih, padangi, namo tu gondrong, tu gajah tu. Weh, iya tapi makan cametta wanitamu ni. Gak ngare puana. Iki dia. Ini bisa mau dia iya, Pandi? Hah? Bisa mau dia? Dia sudah. Tante ni anu, COD. Oh, iya, remo ke Jakarta? Di anu, di Malang ni. Na biang ale di Malang masuk ya, anak belo ma biang alemu. Wase ke Jakarta. Enyu. Mas, boleh kan? Kerja. Lo nama susah kaca kerudung. Oh iya, oke, thank you sih. Matu pi. Loki lo kami matahari timbul. Wanitamu di mana ko? Ayo keluar. Sudah jam 12. Bah, taja kagare kati sakka. Ya semangat kan jadi kuabah konye weh. Odi mo ya apa ketania KTP karo? Hah? Ba bisa? Aman. Sholat aja. Halo semuanya. Salam kenal. Makkutakan. Eh, jangan makkuta, jangan. Jangan mi. Ina. Ada daster no bawa mas, jangan mas lora cipaga. OTW na. Wah, lesi. Aku mega Bone, ku me Bone monro. Iya, di Bone. Wah, seandainya wissengi, Mbok. Ma, den kami itu tonenye. Bagaimana nih? De, nirsa makkeda bawang OTW. Masalah, Pak, masalah ni, bebas ki ni, bebas ki camlu makkeda agi-agi liho akko ni udah, Pak, jomblo ki. Ih, ko de weddi bahaya. Pak, cedde lese pecah misalnya di si cekkommu. Oli toki waseng, ih, ongol. Iya, oi, kedikko mi, ko nirsagi. Loro. Kemana? Lo, de mulai kedo. Kan, engka ni gacip. Eh, digaga, digaga jokka no, ada daster no. Lo kono gatti me. Daster no. Lo kono gatti me. De, pinrei jolo suro apa kamana de, de pernah daster naseng alena makkeda OTW. Masela ko tu seru. Pai madongo-dongo. Tau iga pale muasa dena bebas. Eh, iyaro nirsang, nirsang. Nirsang, nirsang. Are matteping. Ya, eh. Tania nirsang. Oh, cah. Akko iya silo Pandi. Wanitamu, nameloko culi kalau ketega. Nanre ka sidoa lapor. Serius ka, tidak pernah ka melapor saya ko diculi ka. Iya, Pandi dena bebas. Eh, tu di dalam sapar kali na poli sinjo dalam kurasiri. Di stasiun apa? Siapa bawa poli ro? Bawa tako, bawa tako mbe iko, boti lolo po. Weh, macelo ke di pelabuhan itu anak-anak si makanya, "Bah, hei, jago lah di celana." Iya, tau. Nirsa, nirsa. Lo na lappo na anu motoro, si matek, matek ka. Hanya aku na mas. Saudara guruku, welcome. Mele ladeki mangure teman baru. Wah. Guntur. Thank you, saudaraku. Mele ladeki mangure teman baru. Eh, ngure apa tuh ini? Eh, thank you, bosku, Andi Guntur. Eh, nyesa masa bena kada ku wanita, Bakar, ama, ama, ama gati ko bone, pesiruntu ko. Ngeri ladena, ngeri ladena ni ude, ude. Paddo 25. Paddo 72, batet. Woi. Di tega ro? Ero hashtag na ya, ero ya hashtag na mala, Kak. Saudara ngure. Apa? Iya, kan yang pertama harus jadi pantas mak, oh, anu. Dia no, no. Pertama. Ngede, pernah kan ke, witeki saudaraku, saudara ngureku. Bah. Sakai kedo-kedo ni. Agana anak kedo-kedo. Eh, sicok nale. Taja na keting. Mo ko tumbo sande na mengka ka kuwajo, nanre kasi tanu luturi ko iwenni. Hah? Kak sande na mengka ka kuwajo, na napa kene ya kedo-kedo na iye wanita mu luturi boni. Dena kan nasi jawo lah. Inanro, lo na buka tang, sedel na motoro, tangki na buka sicok. Bos Adi de to nawita na kanubba ke TikTok e de. Desa kade purani ke botting. Siapa? Adi. De na kapang. Ndak pernah, de na kuita ma TikTok. Ero engka deka isa kade purani ke botting. Kurang tahu juga. Kumulutturi kama anak bawa simbe mayomo pokok tu mabera ka. Endo. Wah, iya sedih ki pancing ka. Sedih menre ka. Ya aku mabakke pandi kada ka. Ula beki bolaku. Masalah lo kali itu, lo kan menre ko temen sulo beki bolaku. Yang rame mulia nak antara tulis pil antara Aku menre Mas Pil, meng. Aku menre Mas Pil. Mang Mas Pil na. Aja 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 bela aja bela. Cah. Hah, yang BBB to dah. Bale sumu. Hah? Wah, napatu pisiki. Wah, jaya. Ita tu. Jadi, sepse pur sepse. De, idol lu beres kai hewan itamu e. Ah, wendo, sembarang tolo na anu nita. Penre jolo, penre jolo siro, penre jolo. Deto kena materu, deto kena materu tepingan mi. Pandi, bandong godong tu, Pandi, Pandi. Arde lo pente, Pandi ya. Mate ki. Tabene, tabene aku ku, tabene aku ku, tabene aku ku. Nirua, maluncur no mat, maluncur no lo caleku iko Nirua. Ni anu cambelu bahaya, bahaya. Aja mondok ki, maluncur no. Ara, iyo, ni sama sola ki kira yang pas ki. Pita sai, mana kalau aku. On cam ko je, on cam ko je Ranger Pink, on cam ko, ai. Ero jaya ya, anu pinter seki. Dua kutang. Aku mana di maku, ta? Ini bisa tuh Saka. Iya, apa peko ga? On cam ko, iya, apa de wisek ko? Aja na papur kamu cerita tu. Aja na papur kamu cerita ke Bali. Iya, mu cerita. Iya, cerita ko. Waktu mula ke Bali. Salah tau ni. Salah tau ni. Jadi de na cerita ko yanu, Pak Mantri. Ni, salah tau ni, dilengka. Ba, pura ka biasa tanya Pak Mantri, we senna sapa. Tanya iya, mana ke iya juga Bali? Tanya meti ko, takka. Oh, sakka. Jempui, itulah takali. Dia je ya, dolo, Pak. Antara ula beki ke bola aku de ke ye. Iya, mu pernah pikir, lesso ini. Tega ku sakka. Ai, kak dilaleng he, lepa ka dolo mamenye he. Wanitamu tegi memang ro bolamu ku Bone. Lo ko dolo mita nanro magani, mabo nanro lo ko dolo mita. Depa, depa, nampe lo menre situ. Lo ko si dolo mita nanro magani tapa de tu nacelan taro minum. Maccempai, de nacella maccempai. Iya, de, de, tama ko di Tropicana de. Iya, de ko tama ya bakrong. Gile, si tama. Makareka, makareka te itu ju bolamu ku Bone. Wahiding, sedekke rumah sakit umum. Tega rumah sakit umumna sureng. Wahidi. Iyaro nonre busut? Bukan. Oh, Dewi Segi. Ya, aro. Iya. Iyo, iyo, mega bacot, delle, delle, oke. Iya. Iyaro, iyaro Jaya pura nani teman kalau si kawasan nita. Iya, pi dena kawita ko. Iya lo, kimi tu popang. Si mama lagi tu Pandi. Siana nengka, aja tuli, tuli manu kecil, tuli fitnah ka. On cam ko. Makassar itu lebih baik. Kita masih nirsa lo, kan mati dri. Sinjo nong fa bela-bela itu engka tu apa awis sih. Galo ga. Iya, ware. Wah, sedih maku ta yolo dita. Awal pi takko. Menemu tu mek medongo kade tu lo mapi tangke ye. Tante Bulan. Iya, welcome. Cocok je ya. Idi loki miti ro. Nama ku tanam Talita. Langit. Udah di Jakarta belum? Namu iya sedih penasaran to, aja namu penasaran. Pada mana matoi. Apa kalau mana matoi? Nah. Iya, iya, de pernah tapa, mana pale mupitaka. Oh, de pernah, de misa Pandi di. Aja mabbali bedong Pandi. Eh, de metto we, aja mana? Ko de melo mappitangi, kenapa le bilang, au, Pak baper ki. Ai, madodong. Dewe di baper, penasaran ki. Idi orang ni misalnya itu penasaran mah tanre. Anu. Tertulis saja kita kasih. Siap. Ya, aja maka pada-pada mana engka maloppo, engka mabeccu. Sakkana. Eh, mepel ni ple. Oh, ni tamu tajana ke tu. Pesan ula beki bela. Tajana. Eh, Sakka. Eh, Sakka, upedakko. Sikoi tata sisseng. De tu naka disiruntu ko ki bala palapang. De. Eh, Jumat tepu anu maju. Oh. Jumat tepu anu. Iya, iya, wadi saliweng, iya, iya. Iya, de wisseng, iya, seng lapang-lapang aga. Iya, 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 iya. Eh. Iya, iya, luar kendali ka. Iya, iya, iya. Iya, iya, pati juga orang ke bawah no. Iya, napa le, napa apa do jaya? Penasaran lagi, nah. Oh, iya, kesini labe pinyong. Bawa kawa bawa kali ini. Labe saudara labe. Awa, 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 awa. Namo jero Sakka lepa meniki watatana de je mapikkiri maka di antara naliweng bolana to de. Ero. Antara uliwengi ga bolaku dega. Ya pa alena mangero pammula napa naluru. Sakkae, aku kena anu rodo anummu. Sakka. Hah? Sakka. Hah? Ku makkiana ero anummu re, rika ceddina. Aku makkiana aku la toka ceddi. Oh, sedih. Meloi, meloi barter, meloi barter. Iya, cocok, kurang. Harus barter, harus barter. Eh, ko ceraku lo memana, de galakkeku. Eh, patampuki yo. Thank you. Thank you, Rul. Terima kasih, Rul. Berkah selalu. Berkah selalu ki sayangku, cintaku. Sakkae, magaro ni Irsa wase. Magi ni Irsa. Bisa ki cambeli. Sakkae. Sakka. Oh, senyum, welcome back. Eh, magi lo kena ketu. Oh, engkenno aro dikiring aku hati. Awi, Jaya, I love you forever together in the gather. Aduh, cipui Jaya. Eh, bettuanna ro. Tapi sayang. Eh, tapi saya Jaya pur follow dena follow back ka. Makan no. Eh, itu dasar berkah ki. Mana ko yang follow Jaya, lo ko mage. Ewai ka gere. Ewai ka, lo ko dewe, ewai aga poi. Wai, poi. Aja mabbicara setengah-setengah. Lo mulene lo, lo mewa mage. Mepai, rengi, smackdowngi, jadi to. Ya, Awis, terima kasih sudah tap-tap layar, Awis. Ya, dulu nih bicara dulu, nah. Oh, mana tuh nih kecekok matu. Maga ki ka, maga ku si Bawis. Eh? Magi ki ji? Magi ki? Ih, dikagi. Iko pak malah baper. Oh. Maka ki bawang Awis, selamat. Terima kasih sudah tap-tap layar. Eh, kunci terus mu kere jolo kero telu lala. Penasaran kasakka. Eh, getang. Iya lagi penasaran. Iya lagi pada kata Bone penasaran mau pak. Bagaimana isinya? Berarti kalau malam tidak ambil kok kayak anu-anunya DJ Ing, kayak DJ Ing atau apa? Oh, Irma. Oh, wah, manyamet tuh. Dilarang ki di sini. Manengka? Wah, Minang aku bata bulinta. Anak apa, Mi? Ponakanku. Anaknya itu Pak Komandan. Matinggali. Angkat tu, angkat. Eh, ongol. Kenapa kita sibuk? Eh, makkeda to mau ongol. Iyo. Abe pediki ko amina anu Pammi. Iyo. Eh, Cebri, Cebri tadi Pandi. Nah, seandainya metre de na melo botting anggota surana de, hu cabut berkas iya apa laporan. Eh, cabut. Belum dicabut. Oh, aja na pale de ucabut. Saprizal, thank you Saprizal. Awit na. Awit. Weh, keren lo, tu botting Awit, keren. De wisseng bo Awit ya, sudah manda mana, manda mana, kira wargana TikTok. Depa tan lettu ko Kalimantan undanganna. Oh, depa? Depa? Ma, masa de dapat undangan di Kalimantan kau, wih, sama. Di Jakarta. Iyo, Awit mbe sureng. Ye ko engka ka menre lo menre makoma alena lo nonno. Tamaku na hindari ladde cinjo dah. Eh, tapi bebas na makkutana to, Pak, ni semana ni te makkeda pura na tunangang. Oh, purani tunangang, ga purani. Siapa? Oh, ko purani tunangang, ndak boleh, ndak boleh masuk take milk. Ndak boleh. Makkutana to tu kere makkeda siapa? Andi Widya na Fahmi, Fahmi Anti Basri. Eh, pelan-pelan Kak Ji, saya bertanya, ndak nyolot Kak Ji. Eh, mapa kami temir kasih sadaku, eh. Termila meto apa lagi, di? Eh, Fahmi, eh, Fahmi, kalau sudah mau ketunangan, Dek, anakku no. Eh, jangan si melangi itu harapan. Bertanya ki ga bilang sudah ketunangan tidak, toh? Masalahna Andi Widya mi ya ufadang, aru yawa, awi. Cocok mi. Ada, ada yawa. Kita. Aro yawa, aro yawa, aro. Irma Virgo Grills. Astaga, tidaknya kodong. Apa dia mau bilang itu? Eh, Awit. Aku masih penasaran kayak ini sampai sekarang ndak turun-turun. Awit, belum pi sampai katanya undanganmu di Kalimantan. Ini di Pejuang Ikhlas. Nah, tunggu itu undanganmu. Ya, dewe. Tapi tidak boleh undangan lewat chat. Langsung dibawa ke Matampang. De to dikirim pake. De to dipake. Iya, makanya baik tadi. Eh, ni ruawang kalinga lo. Ni ruawang kalinga mataru ni laba lo Jakarta dah. Lihat sini ini ikannya. Hah? Mataru lo Jakarta ni ruang. Ya, nana le sulo kampung. Balik itu malam ko nasi di kampung. Iya, masih seminggu mi. Bro, kan kemarin di Makassar sama Ambo toh? Iya. Tidak pulang, tidak pulang kayaknya ke Wajo, langsung ke Jakarta mi apa? Nah, nasengnge langsung mi matteru ke Jakarta. Disa kade matteru tongagi. Tapi Fitri. Nah, lotto kare. Oh. Ya, anu, ya, anu, dia pada ka, ni kesannya cambelu, Nirsa, Nirsa. Iya. Pak, OTW si Komal Kalimantan mapale. Iya, Awis, kalau mau ki ke Kalimantan, tanya dulu, karena Kalimantannya ini setengah mati ki cari. Kalimantan bagian mana? Nggak ada di map. Nggak ada di map. Itu ndak tinju itu sampai masuk. Oh, karena dia tuh mas tulis selalu ini. Ah, jadi Pak Komandan, megalon jaringan. Ai, megalon barang. Sedia nak. Ore gitu, eh. Ya. Jadi barangnya apa? Mana? Weh, Awit napadiri benrekku siba mantu Mama Aji utiwi lo kampung ku malopi-lopi, baya padi benrekku lureng. Mau bulu parfum ita? Iga. Mantu Mama Aji. Iya, mau bulu parfum. Anunya di brandnya. Kenapa tidak naik, Saka? Brand. Undangi den terima. Aro majajaring aku. Pak Kani. Kani Toni, Propatoni. Pasti juga ya saudara, ada pe banu si deppe na Sakka. Eh, jemoli pa kemanda mak menre tu, Pak. Eh, menre pangkat mak kena kata Intel. Pak Komandan. Ama, kasa toni ti terjun lapangan toni. Miro. Ya, macawe si Kak Gondrong, ai. Mejak jaringanna, makanya jangan pakai jaringan BPJS. Eh, purana selek kartunna, poli mali denre. Di bawah-bawah. Di bawah-bawahnya sedikit sam itu. Penasaran aja, iya, iya. Manekkambe ya sureng, manekkambe, sarena so modani ka korona na. Masa? Iyo. Berarti tama. Tama sih kami. Ah? Tama no me. Kan deno. Welcome. Bayanu. Eh, upadangi, upadangi na DM ka ku TikTok, makkeda magi tu, makkeda ka, cikomal ki jolo Pak Mudani ka, bai dene lo mateppe. Dewi teki sure. Akka kai. Petapa, bah. Makku memang ya tapa aku sure, pede loso, pede makarofe i. Rindu ki juga sama saya kapan di? Ongol. Ayase. Bertanya ki. Adewe lo ya calon bini kau. Anu ro Pandi bertanya baik-baik nasir ro kesi. Oh, makkode ki. Oh, saudara tidak rindu ki sama Pami? Eh, bukan dia. Oh. Sekali nih. Oh, buka pale. Kita tuh pada-pada cinero la kurang. Iyo, ae dede. Angkani ki Jupanda wita heboh. Ai, anu sih. Jama on cam. Deh, iya. Matole ka. Oh. Melo apa lo nala de masalah, masalahna ya anu, tette iparennuangi de nanu. De nappo yolo makkeda engkani agaga. Jangan pernah pejuang ikhlas pakai Pandi. Mappaculi PUBG. Paculi patembak-tembak. Pejuang ikhlas makkokkoe, anak patembak-tembak. Niga tau? Anak PUBG. Eh, jawab aku. Ai, ada wisseng ma PUBG. Ayo, main ki. Aku makkeda ale iyaro tidak ikhlas, Kak. Lama aku ndak, lama kan ndak main, mau hampir 2 tahunan, baru aku main lagi nih. Indo, iro ya lo wakku tanani ke cintamu makkokkoe kan dapat iro ya letu makkokkoe heramu pa makkeda niga. De wissengi. Ayah Free Fire kue tana de nakulukkai. Ayo Free Fire aja nah. Ay, jelek Free Fire. Ayo, terus, terus. Lanjut. Free Fire kenapa? SMP ji main begituan. Eh, Pami. Oh, berarti Pami, Pami. Eh, Pami. Eh, Pami. Eh, kalau kau misengi Pami ya, siaga cappu di kuku ni ude. Siaga cappu di kuku Free Fire re. Eh, nagenna dua makkunrai dipake ngedimin re. Kita tuh ngolongol. Apa menang anak-anak itu memang. Oh. Main anu Pandi nanti main PUBG. Download sudah Pandi PUBG. Eh, dia nak kuat PUBG. Eh, Moji sama itu main. Tapi iyo mau memang sama, tapi masalahnya beda nuna. Beda, beda, beda metto ha. Kak Fika welcome. Oh, Fika. Kami kenapa tidak masuk di Bone? Bukan nanti baru dibawakan ke undangan. Hah? Bukan nanti dibawakan ke undangan. Oh, berarti lo tau nggak botting? Mau ka bulan 7. Allahu Akbar. Apa mau sama beli ke Denver? Ini naik. Isuki ji kita main-main. Nah, kira kita tahu ji. Lo minta ke play botting. Wasa demi lo. Mau ka. Ibu Sut, Ibu tunggu Kak, Kayaknya tunggu kana di Bone nah, mau ka pergi bawakan ki undangan. Kalau bawa aku di undangan, kasih kuenya. Ba, belum pi bikin kue orang. Ya, aku beli. Aman itu. Ada busuk? Ada di bawah. Ya kan busuk ke. Info ID PUBG. Ayo, Papa, ayo. Kasih ID mono Pami. Dia suruh kok naik sepeda yang Ekal Bobo, Ekal Bobo. Nggak boleh. Iya, busuk. Papa mau. Nggak boleh, sudah malam. Papa. Ai, tasila-sila kaya maku ke mita kare bale sini sewali. Wih. Pede lewang ngeri mita kadang. Ayo, Papa, please. Wih, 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 wih. Mana bisa? Gimana apa teman biasa teh? Pami siapa lagi namanya? Nggak bisa, itu sudah diambil itu, Papa nggak sampai. Ini biasa, anu, biasa anu, kiro. Mila. Mila, ga? Yo. Ada jadi par. Ada juga pulang, berarti tidak pernah ke sana. Jarang. Nggak pernah, Mak, saya keluar, Je. Makasih, Kak Pika. Harus satu kasih setakanda, no. Thank you, Pika. Malah si matombe pi mate te ya, Padila. Pura di Pika jam sudah nih. Kapan acara, Pami? Bulan 7 tanggal berapa? Oh, di Muda Pandi. 17? Ke tong pergi tu kapan de makkutane. Nanre kase denu tane ko pe mo di Pami to nganga. Dena waktu tane. Dolo. Dolo Pami. Amula birang. Undanganna lisu atau Pandi? Undanganna lisu. Lisu. Cocok tapi tiwir, ufale sungkun denganmu. Tonga ka ufale sungkun denganmu, tapi iko tiwir ka. Iya, iya, cocok. Apa? Maga. Iko tiwir ka kue. Kecuali ada keluargaku situ, bisa ku. Oh, dewan diwakiliki ko to. Di mana ki di Jakarta? Nah, anu, di rumah. Di jalan mana? Wah, aja makkeda jalanna, intina tanggal. Kalau dari Kuningan jauh gah? Amaku selatan apa barat? Lah. Oh, apa Jakarta toh? Apa tidak bilang ki Jakarta Selatan, Jakarta Utara, Jakarta Per? Tidak bilang ki begitu? Mate ni di rumah garek Pandi. Itu nih tuh. Anu ini kan Nos, magala memang mabbelle. Apa ya? Enggak. Ini Pak Komandan mau masih turun, penasaran kan juga. 15 menit dari bandara saya, rumahku saya. Dekat aja tuh. Dia tadi nih Pak Komandan. Dekat memang, dekat memang dari rumah bandara, tapi ellina tiket masoli. Makanya beli kita kada jauh-jauh hari, beli memang begini. Namo melli ko makkukku lettu leppe madetto gaga simpu-simpu. Siapa nama akunnya kemarin ini kan? Ismail. Inno, Inno. Dia kada. Follow apa ada lagi, Kak? Follow ka gere pale lagi. Oh, ngol. Jaka tanu lo ni boti. Kenapa punya ini? Iya, upisseng to mi anggotaku pakamanan dekat hatiku na salah lama. Salah orang. Kalau na follow ki berarti sama kita. Balut detto, Pak Toji, ko Pak malemma ku baper. Pak kita di situ langsung ya pikiran ta. Ya sedih ku sedih mi posisi boleh nana ko. De mena rule mewa. Pute. Becekang itu matata tuh. Matanra, matanra apa nih? Iyalah, dari tadi itu kulihat. Ma, macella bawang mi, Pammi. Biasana buru makkeda maga kalau disentuh tapi sakit. Sibawa, oh. Sibawanna. Oh iya, anu apa ro ini? Oh, ditau ji, ditau itu Nusa. Orang Parepare toh. Di ayam. Kita tahu gak inade? Kita baku itu. Dapat namian sama Sela. Mana yang? Jarang nih anu Sela, selalu mi fokus anu kejar durasi kayaknya, Pak. Biasanya kalau sudah mi anu live pasti langsung kan bucingi, bucingi anggota mi ko bucingi ongo. Kau dewa aku. Bucingi naseng, naseng ro de wisseng makkeda niga tuli luttu-luttu bucinanna. Datang gak itu? Bukan itu. Bukan itu. Tanya, tanya memang ya Rusidi de. Oh, aku tahu. Di rumah kena dikawal. Ibu menonton, tapi kalau nonton. Aga anu jama surakku yai. Mati baik. Musuh. Tap-tap layar, guys. Kenapa tidak naik, Kak Fika? Tidak mau moga satu koma sama saya? Iya. Kalau diruntuh Pandi tidak mau nih itu kita. Iyo, diseng to. Bersama. Tapi Pammi lo ni botting ai. Tak boleh mi naik di room ta kalau pengantin. Inisial A toh, inisial A. Arta. Wih, di Pandi. Arta, Arta. Inisial A. Iya, Arta. Ini kita Arta. Kenapa kita bisa tahu? Siapa? Iya, Pammi, memang tu maderri de nusikomal tau, tapi wisseng maneng tu makkeda aga kejadian, aga kejadian. Selama dunia per-TikTok kamu boleh wonroi. Oh, anu kira kita ini. Berarti Pandi. Gitu kan? Kalau ketinggalan Pandi orangnya jarang keluar, tapi jaringannya meluas. Bah, ngeri. Halo Sakai, Pino. Halo, Tepo, Pino. Halo, Kak Saka. Anu, temannya inisial PL toh? Apa? Temannya inisial PL. Pejuang lari. Temanku juga itu pejuang ikhlas. Ini inisialnya PL toh? Anak anu ga? Masuk ga agensi? Tidak. Tidak gitu? Oh, berarti nanti tuh suruh. Ya, ya, bahas inisial anak, Sela na, Sela, Sela na. Missa mata toh? Tahu. Yang kemarin pas malam, yang pas naik malam itu ke Makassar. Tak tahu dari situ. Wissa maneng no, Rek? Yang baru ini. Lu Pandi missa mana jaringannya ya? Iyo. Yang baru-baru eh? Inisial ane we sibawa tu inisial P. Kapan tahu itu sudah baru? Belum Nino, sabar Nino. Tenang. Kenapa masuk episode? Nah, ember 25 mencaji pado. Itu kita tanya ya, pejuang ikhlas, nah tahu itu episode barunya kapan tayang? Sebentar subuh, jam 4, jam 4.03. Iya, Pino ro. Silalona messu kasi, makkutana di baru. Mau nggak saya, mau nggak saya anu, Boleh gak Saka masuk, Kak, di anu juga Timur Kota? Kalau tidak bisa, Kak, kesan jadi istrinya di dunia nyata Pak Komandan di dalam film aja. Oh, apa dia tidak ada punya coba melo lah ada. Taruh di sini nanti kulipat ya. Padi berang telinga. Taruh di dunia film. Yang jelas terjadi mau. Tidak bersatu gitu, tapi nya di dunia film ji bersatu ki. Wah. Tapi macawe tong kasi sale dicekko. Kalau itu anu tuh, Ulfa orang Parepare sih pacaran itu. Ah? Iga? Itu Ulfa. To Parepare ga bila? Niga? To Ulfa nasa sura. To Parepare memang. Pacarnya. Iga pacar? Siapa pacar? Ada bisa pacar. Oh, berarti pacar. Itu kena kasih close friend ke temanku. Ulfa itu kuliah. Hah? Owner kafe di sini, banyak kafenya di Pare. Banyak usahanya. Masa? Ulfa niga je masa tega Ulfa? Istrinya Pak Ambo Nai itu di film. Iyo. Chandrina. Heeh. Oh, yang penyanyi itu Ulfa Sukesi? Elpi kan? Elpi. Oh, Elpi. Wah. Ini jauh. Serius gini? Sengadi baru. Kapan? Paya wissengngi kalau mau Ulfa. Saka kamu, Saka. Iyo, iya, itu istilah. Ih, lebih-lebih pi ya. Makan capi na apa ni semana? Kita di sini, Pak, ditahu semua. Iya. Oh, lo terus macam istilah aku aja. Bugis nih, Bos. Tapi iyaro nang ubahas inisial, iya, anu nang Sela, pasti bisa makkeda aga kejadian ero ni na malam minggu na. Hah? Caka bahas iya, Pak, metau ka, bahaya. Enggak sih, enggak sih, mata maksudnya. Kamu kasih baca. Lesi ku maloto wetto, demo kosong-kosong. Ndak. Pertama ngaku ya, kau, mi tau teppu di ya, mi tau teppu senna. Lo ka teppu na. Madosa kah? Wai, itu mi nama seru ya serba salah. Ya, ya nulalo pamulanna, ya nulalo lebe ya senna, laso aga senna, laso bolo. Laso bolo kan laso. Pandi tong. Ada ya utap punya senna. Bolon tanuta. Aga. Kenapa bisa kita tahu? Be pami. Dia di pami, dia dibahas ero tongang ada di. Iya, Bang. Wajib minta misalnya. Kira kayak ndak ada orang ndak tahu iya. Hah? Ongol, tidak mungkin deh kalau misalnya ku kejadian apa kerong. Iya toh. Oke, terima kasih dengan 8.000 mata memandang. Terima kasih, jangan lupa tap-tap layarnya. Iya. Aro kafi kata des itu. Aro kafi kata des itu. Aro tekan andro. Tekan andro. Tidak pernah anu dah. Nandro dah. Ini mau naik live ini. Enre kan nandro. Ndak, dia biasanya yang buka room. Lopi madurasi, matinroi, manapi madurasi. Mallagu-lagu tuh dulu pertama rumah Mobile Legend. Mallagu-lagu dulu. Iya, lagunya Coldplay versi Aldi Taher. Wenni mappa ku de na bisa madurasi ya. Lebih resta di timakoman. Teka Jaya, welcome Teka Jaya. Tanggal berapa ya itu? Sereng, lo tu boti, sereng, lo tu boti pejuang ikhlas, lo tu boti Teka Jaya. Oh iya. Kapan acaranya? Dia pernah letu tak? Dia pernah letu tak undangannya? Bulan 8 pi. Oh, dia tahu pernah undangan di Kalimantan. Berjaya dia, berjaya letu Kalimantan. Lo masa mangacara anak pami. Bulan 8 pi jaro die. Tasappa kagere saya, wah, de, de, de. Ada aku tana mama kedumpana cara itu. Jaya de, betul lah tundangan di Kalimantan nah. Baik, bulan apa? Tanggal 13 ngeri. Wira tidak boleh, tidak boleh pakai chat. Tidak boleh kiringan. Tidak boleh. Tidak boleh diwakilkan. Besar ongkos bekas apa? Lewat online, nanti juga kembali undangannya lewat online juga. Ada ya, di Kalimantan, Bang. Besar ongkos antarnya daripada pergi. Solorangnya. Iya. Jaya, lo tutu botting Pami, Jaya. Tapi duluan, Pak, duluan Pami. Siapa tidak tahu, ih? Oh, duluan nih. Nggak tahu ji. Muco diolo kak tu misseng. Alena kapa bapakna botting e? Alena matro i. Inanro, Ijaya lo botting apa? Inanro bisa tanggalana. Alena bisa tanggalana, baba. Ngeri, ngeri, ngeri. Pole ki bolana Surayana lebega, pole ki tamo Wajo, bolani lo. Iya, pole ka. Mabani ki ka? Menjawab APPK. APPK. Madewa terus lo boleh. Bola beki. Ah? Pada tomi ki gaga. Te siang lisu. Jadi jam berapa itu? Nanti nanro. Jam 1, jam 1 tengah malam. Desa terlalu bolaku tu surang apa na tama pi lala bolaku iya boleh bulan ini ruang. Depa, iya cocok nih. Maka de kau lebeki bolana ni ruang. Iya. Matruka lalo si bola keluargana. Dewa lepa dolo, bola keluargana dolo lokka ni ruang. Kawe koro bolata, napa idi tamalorong itu? Iya, macawe. Wah, ya mi pura lettu nanro mi siba maccolo e. Mamma tinro na maccolo fa pada tu mambo ena, anu maccolo e ku yani, aku ya kesanne. Ilureng. Masa? Timatinro matteru. Mending matinro daripada mengarui. Lebih bahaya itu. KKB. Tapi mengaku ya maccolo ko mabo de meto gaki dona. Langsung tenang. Lena, maccolo, lena. Oi, mengaku. Erona yaseng apa mabok tongeng-tongeng. Anak AMT kasih tahu kak, kita cari kak katanya. Oh, tanya idi. Tanya idi Bang Jaya, Bang Jaya anu, Jaya Sidrap. Ada problemku memang sama itu orang. Apa yang mau kepala ga? Koding. Maga. Koding apa mana? Serlo makiga. Jaya anu, Jaya Sidrap, Bang Jaya. Bura-bura. Kecce ni mai, mabura-bura. Bureka jolo pale. Lonro. Problem ero tawe ku iya, apa nana singgola de kasere nesso. Bureka jolo gondrong. Maselang awi nataro. Manengkawi. Maka maselang awi. Oh, berarti awi salah paham. Oh, salah pahangi. De, Jaya Sidrap, Jaya Sidrap. Biasa ya tisapa memang gara-gara. Mama. Deni ga bro, deni ga bro lah. Gila. Engkami. Ne iya na rome burka masalah lah baik surang. Ne bura sikan. Masih mau gak diobati ini? Mama. Anak. Pulang no ga? Pulang mo? Lu aja. Oke, menre si peringatannya. Iya, oh, Pak. Peringatan, peringatan. Tidak usah pusing, kita apa kena bantu. Bah. Oh, becek gitu. Tapi mau ke Pak Gana dua ga. Ai, dia to je tene lah sama aku. Demi topa, demi topa na kuruntu live iya siangesso, duangesso ni dia pun kuruntu live. Iya to na kuruntu live nigi-nigi ko manonro lo metto kala sumatte le coy. Bawa, bawa tele coy lah ya. Iya, memang Pandi. Dia masalah na nare-are ladeki, makurang ajar ladek tau memang. Wakili ki ga kapan di? Aja nah, macam itu kak. Oh, maksudku wakili ki cari i. Wah, jena na macam tu kan siapa kan aku TikTok ini. Alamak, gampang. Maka tosi macepa mi. Iyo. Kalau na tau tak baper. Kusi kasa orang kalau ribu i. Usir muku tu, usir kamu ku, tenang muku. Sampai si Komal kan. Madoblo. Madoblo itu. Iko di bawah. Bos baby. Eh, bos baby, welcome. Oh, Ibu Sud, letin ron beda matakko, kalau Juppandang. Gara-gara uduangi kasi Suhardi ro sappa kali lima sudah. Selesai ro nappanna tu kejaya makurang aja. Iya. Anu mi, anu mi tomi yoli ringkunana aga jadi yoli ringkunana. Apa? Panggilkan. Ah, walu pelade ijulukan. Supaya dua keluarga aku dah saja dia tu gaget. Ku tahu jika pang kalau orang Sidrap. Iya, Jaya? Iya, tapi iya. Bisa. Puandi Guntur nakada namunri pura topi natti lece, mau bisa dingin tetap. Bah, polisi. Polisi. Langsung menre ku ko male Puandi Guntur nakada ongki kita si tetappa. Tanpa makkeda toni Puandi Guntur nasa taja kaka tele cio wita mukko. Naduppai. Camblo. Ini sang. Ibu Sud. Oi. Engka gi, de' gana jaji matteruni anu, lecua lo, lokkoe. Akhyar Mukhtar. Selletona asekku, iya sedding maccewe sidi bade banje. Ah, kenapa mulai? Rindu ko sama saya? Tuli makkeda mani rindu, toba ka. Katanya mau tapi tidak tahu jadi atau tidak. Engkani kan lesu. Wah, dengan semangat mau lesu. Naik level Edi. Udah. Welcome, Edi. Hah? Saudaraku Edi. Belum pi pulang. Oh, berarti de' natentu ini ruang menre. Lagu Jakarta. Tanggal 17, Kak Jaya datang kina, weh, ku bawang itu nanti langsung undang kesang. Napi ku jok suruh Jaya lok tama, napi ku de' melok botting na magani. Pergi, Kak. Iya. Kalau di Bone ji pergi, Kak. Oh, aku apa Jeddah? Oleh, iya, oleh siapa Jeddah? Apa? Acarana. Bulan depan di Jeddah. Aki Jeddah. Di mana? Di Jeddah. Di mana? Ama, de' nissengi Jeddah. Sana-sana sedikit Dubai. Iyo, to pelete gitu, de' nissengi Jeddah ye. Mana? De' nissengi pahami macolo. Bulan depan, Kak. Tidak ku tahu. De' nissengi Jeddah. Undang online. Tega kere ya sejeddah bae napa na keling. Karena belum ada di telepon itu. Undang online. Undang online apa tapi lagi? Tapi engkanya ambo lesu di. Engkani. Oh, berarti ni dua lo metu mataru kapa? Lemak bani mupi. Kamu tuh sewa kah, menre? Kamu tuh sewa. Sewa berarti mataru. Kak pergi. Mau kiga lihat kak. Aja nah. Cina-cina tak. No, no, no. Makasih. Ada mi kan, Mbok Saka. Iya, ada mi. Ada semua di sini. Masalahna kecuali ku warna pink taimu apa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, situ, Kak, weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau tuh kan Irsan, iya, anu. Nirwang, menre. Malo to kita sureng. Pejuang ikhlas. Oke, sama belah keso. Layar sureng. Layar kameranya HP ini. Nak banting tutu anu Haikal. Tapi matanra to, matanra to di anu napasakkan anu kada maroja to. Pada mana ya? Dewa. Siulekka kasi malasa. Mana ka? Pandi pura tumbang. Wah, enak roja pasti tu. Mungkin jadi, iya. Mungkin jadi terus. Kena langsung drop. Langsung, iya, langsung apa? Iya, ada renna mika, iya, ada renna tomi ka apa sudah. Laba iya, iya lah. Laba iya, biasa drop de metto na. Laba iya, akasiaga ya dewa tinda tak duampen. Kemarin itu kalau untuk fisik masih kuat, langsung kena otak, langsung jaji lah saya. Oh, ay, pikiran aja. Kontan. De metona na kata do jalada aga suradi. De'na. Live aga? Pokokna tette seddi setengahna dua. Upasani matinro. Dan nulle apa gitu? Pasai. Pokokna mappamula ye, mappamula ye le suku. Iye pa watinro yawana tette tellu de. Tette tellu setengah nepa ye ku pura ka manja-manja ro ba. Si kota CTM mulia. Tadi ya, cepaka juga tidur sekarang pagi kah? Jam 6, jam 7. Iya, iya. Pagi kah? Iyana tu makkeda wenni ya lesso. Tapi mabalok apa kita suruh apa na ira pi mau matahari timbul. Iya. Gitu orang suruh. Diajari jema-jema tangaso. Oh, gitu Nirsang. Ada macet ke Jakarta. Apa nambo tibagi kade sisene lo tamang are nulle magalliku iya. Paccappura ka siruntu ero sura bawang aro jokka ku Bone. Jor subuh e. Iya, ero bawang. Wih, itu tuh Pak disuruh tama di Bone. Dia lari kosong. Makkeda pasti terada-rada se, tega do pale mabbenni, makkeda kahade pasti loka harus ka lesu daku iye wenni de daku. Paling ada ku tette seddi daku lesu da tette do tette. Iya, maka tu asal tu mabbenni. Pai de na kuwa, asa de na kuwa benni ya konrong apa kerong. Gak tahu, pada lama di Sakka. Iya, oh, pada lama. Dipas dia tuh nih. Takko. Mau jama ke diki mapepe. Abah. Ero masalahna, Pak, ele-ele lo pake oto te, tega. Dila, welcome, Dila. Tepole, Andro. Tepole. Te maccolo e. Wah, pede malangi baila. Pede malangi baila na taro anu mayo. Boko rencana mayo ye. Ayo, pakung, Kak. Pakung, kita bicara aku ke pakung. Pakung. Ya. Pakung, de dulu meli tole na. Iya, aya si pacapu-capu to kaku apa kerung anres. Aro denre chat mana serang kai, los, ko kama komal-komal ya, Pak. Biasa bisa jangko le, kama dongo-dongo bakas ta celi. Coba na ya jamero capu, Kak. Metto. Iyaro sampe engka mupa bengki, padaki bai manrasaki ko engka mupa biasangnge bengki. Pako di tanga di Google Chrome, itu teh. Buka banking e, buah. Sikanna tadi. Iyaro masalahna sura. Tamaki ku YouTube e, engka to iklanna. Tamaki ku Facebook e, engka video menre. Mangka de kawe, no, umpana pa jina lanya iye orang parang. Weh, nire. Ragos ni, Bos, senggol dong. Ragos. Kemana, nak? Atinren. Sempaka herang kaga diasa Paragos. Noel to kau bahaya wita. Oh, aja. Beli wa. Aku apa karo ngajar? Aja bengke muhapus. Iyaro akungnge. Muhapus. Iklan kah? Itu apa namanya? Buah. Lain buah. Mau tamu apa mado aja? Apa buah? Warna apa? Kuning. Warna kuning. Mega tak tau tau makuke toriolo makuke vakum di. Iya. Mega. Iya. Mai kalebna tinro, kesiang. Tete seddi biasa na tinro ya. Pada ini gak kurang-kurang. Kau ku boleh. Pura siali. Pura meli. Iya. Ih, apa? No, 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 boy. Kau. Siapa ni, Pak Ketua? 2 tahun 8 bulan. Uleng siaga kala 2020 kah? 2020? 2020. 2020. Uleng 11 matu na genna 3 taung. Weh, sisala siuleng mi. Sibainga. Anu reku ero biccu e. Oh. Desember alena. 2020 to? Iya, 2020. Anakku ku boleh, macil kasih bang. Lesu ni, lesu ni boleh. Anak tak? Depa. Depa. Macil kasih mau pikir terang. Ah, napoji, napoji jokka mita matahari timbul itu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kilo malana kasi. Apa? Sama ta seddi more are makkeda mita ni dega canring. Gua anak sakka. Anaknya sakka, kapan dia mau pulang, baru dia pulang. Iya. Iya, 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 meni ko lisu di mandang pola, mi kesi lalena, lisu ni. Menre si kaju pandala be e wettu kulle su desita ude emi Puang Aji sia. Padahal nulle macawe, nulle macawe, nulle macawe ka aku pidapi bolana dah. Baru-baru ka, ko ju pandang, gede padang. Oh. Poka pada nuna. Tapi de seseruntuk ngani ro adega. Mawata top. Aja masa ini, Ustaz. Oh. Wansa. Babo yo. Aku La Nirsa ya wolirengi makalalle tu wolirengi ya La Nirsa ngasenna, aseng aslinna. Dena ko woli wi. Iyo, maka de macam belu. Bu, iyaro jolo bolani ro adi maroa tu kero, ro bola matimpa, matingka. Wah, apa kero? Anak-anak. Ah, iya ke betul kero. Ah, ceka. Ceka. Ah, SD mopi na iko icam belu metto miti yolli rokko. Ya senang kena yang ngara yolli ko Nirsan. Nagelona saudara Nirsan. Nirwang, Nirsang, Nirhang. Oh, in mana di keluarga N? Ade alena bale cam tu. Halo, Kak Sakka, ye. Ya. Andalana tu mantu Mama Aji Rasul. Masa, apa, apa. Iya. Ngeri. Bobo, yo. Ya, ini di pedalaman di luar. Cocang asekku. Mana ke cocang? Ah, di siasa cocang. Dekat-dekat pelabuhan. Oh iya, ketu ki Bone. Boleh mappotoro-motoro ku sideppe bolane anu. Bobo, yo. Kumbesse. Ah. Salah atta. Loka jolo pale ya. Loka ketinro jolo ya. Iya, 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 Pak. Iya, iya. De nulle matinro. Ko tanya iya. Oke, terbiasa nih. Nggak lanjut, ya. Ya, Ble. Mantap sih. Iya, kalau live, kalau masih live, kalau tuh, ada aku naik lagi. Oke, siap. Iya, iya. Ya, Ble. Assalamualaikum. Salam.